Байанай ыйыгар аналлаах тэрээһиннэр чэрчилэринэн Амматааҕы эдэр туристар станциялара уонна экология инспекцията үтүө үгэскэ кубулуйбут эдэр булчуттарга күрэхтэһии тэрийэн ыытта. Халҕы сюжетка көрүөххэ. Бэлиэтээн эттэххэ, эдэр булчуттар күрэхтэрэ аан бастаан туристар станцияларын бэтэрээнэ Павел Иванов уонна хатовед Евгений Егоровка үлэһиннэринэн тэриллибит. Күрэх быйыл 12-ис төгүлүн ыытылынна. Бастаах ылбыта саас ыытады. Аас була муус халын, хаар боҕо, тоҕу хаар ол ортотунан сүүрэн кэлэн. Этэгили хаха хаха ота барытыгар билэн көрөн тулуурдаах буолара инники да туһалаах дьаныардаах. Инники олохтору даҕаны кинигэ көрө оҕо. Сылын аайы күрэх таһыма үрдээн, кыттааччытын ахсаана элбээн иһэр. Ол курдук быйылгы күрэххэ сэттэ хамаанда тэринэн кэлэн алта түһүмэххэ күрэхтэстилэр. Оҕолор бэйэни билиһиннэрии, викторина, булчуттар эстафеталара, ойбон алларан кутаа ототтон чэй оргутааһын, ох саанан ытыы итиэннэ илим көрөөһүнү курдук түһүмэхтэргэ тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Оҕолор бэлэмнэммиттэрэ биллэр да капкан иитиитигэр сорохтор ким эрэ мөттөх, ким эрэ түргэн баадык ииттэ, ол аатыттан бэлэмнэнии бар буоллаҕа дии. Учууталлар үлэлээбиттэрэ көстөр. Вот. Онтон эстафета интеллигенция баай буолла, оҕолор көрдүгэр үөрүү көтүү буоллар, туохпут да туран биэрбэ күммүт дьылбыт. Дьэ биһи уонна бу традиционнай ох саатын ытыыны пропагандалыыр уонна бу Аммаҕа Амма улууһугар хайдарыгар баҕарабыт. Билигин эмиэ бу ох саабыт эмиэ ыллата уонна бу күрэхтэһиибитэ этап курдук киллэрэн иһэбит. Кутаа уоту оттуу түһүмэҕэр Эмис орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ тэҥнээхтэрин булбатылар. Кыра сыһыылар бааллар. Былырыын эмиэ кытыыппыт. Онно урок курдук хаалбыта дьарыктаммыппыт үчүгэйдик. Оттон сыыһа буолла эмиэ. Сыыһа таҕыста. Это капканнар ин хачта эргелер ин махалаанын бастакы тугун ини хатан диппеде үтиэкэ. Мен, например, анньым бу быйыл хаандан ньылаатым. То бастыгын анньылаатым диэххэ. А так анна бу күрэхтиэ кэлэхпининэ аннара баабит көрбүтэ барын дьарыктаммыппын атта. Ааспыт нэдиэлэттэн быһа бу ойбоҥҥо бу уот оттуутугар оҕолору дьэммин күөлгэ специально маннык быһыылаахтык хайыыр этим, дьарыктыыр этим. Ол иһин бу маннык бастыахтаахтар этэ диэммит иһин эрэллээх этим. Онтон быйылгы күрэх кыайыылаахтарынан Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ буоллулар. Кинилэр бары да көрүҥҥэ бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Бу военно-патриотическай кулууп оҕолоро буоланнар сыл аайы күһүн аайы, саас аайы олоро муус уута буоллун, куйуур буоллун да бу өбүгэ үгэһин уосунан программабыта киллэрэн олоробут. Ол иһин оттон бу ити сезон аайы биһиги тыаҕа сылдьаллар оҕолор кыһыннары даҕаны бу биирдиилээн иккилээн оҕолор тыаҕа сылдьаллар. Туох буоллун, булт буоллун, муус уута буоллун, туох буоллун албастарын законун эмиэ үөрэтэллэр. Күрэхтэһиигэ кыттыбыт оҕолор элбэҕи билэн, элбэххэ үөрэнэн, сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан астынан тарҕастылар. Онтон миэстэлэспит хамаандалар мэтээллэринэн уонна өйдөбүнньүк бэлэхтэринэн наҕараадаланнылар. Тамара Сметанина, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.